2021 hk'awꞈ, meˍ ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 4. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 4. G'uiˬsha yawˇ ve paw sha jaˇ ve awˬ bon te laˇ ve, yeunˇ hkanˍ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. G'a kaˇ jaw ve leh g'a shiˍ jaw ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve te yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shuˉ-e te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ chaw teˇ hkui teˇ hkui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ yawˇ ve maˇ daꞈ ve te taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ, nyiˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ, shehˆ pawˆ teˇ maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ chaw teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yawˇ te ve maˇ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ leh mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shuˉ-e te leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve ceh tiˉ te ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve htaꞈ shu maˇ na-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ bon yehˬ hk'aw lo yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ tuˬ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ lawˬ hpehˇ k'o k'awꞈ te ve, chi hk'e ve chaw chi aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'o, hpuiˇ mehˍ tu k'awehꞈ ve, hpuiˇ mehˍ tu k'awehꞈ ve htaꞈ vaˇ hteh k'oˍ tawˆ shuˉ ve a shuˍ ve ceˇ. Hpuiˇ mehˍ tu k'awehꞈ ve vaˇ hteh k'oˍ tawˆ shuˉ leh vaˇ hteh k'oˍ hk'aw vaˇ hteh k'oˍ hteˇ pa taw, awˬ mehˍ tu lehˬ hteˇ chehˇ kaꞈ vaˇ hteh k'oˍ chi k'awꞈ g'awˬ baˬ piˇ k'o, hpuiˇ mehˍ tu chi laꞈ haˉ k'awehꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw teˇ hkui mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shuˉ-e te leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ haˉ kaꞈ, bon yehˬ hk'aw tawˆ-e k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ tiˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve yeunˇ hkanˍ ve, G'uiˬsha ve nyi ma zuhˬ ve htaꞈ cuˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, yehˬ shehˍ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve paw sha jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, yawˇ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ te taˉ ve kanˉ yaꞈ awˬ lawn tehꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ awˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ te ve maˇ cawˇ law tehꞈ dawˇ leh cawˇ tuˬ k'awꞈ gu te ve hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ te taˉ ve yaꞈ kuiˬ pa taw nawˬ nyi ma shiˍ hkoˇ leh hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ jaˇ ve chi kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ te yaꞈ ve chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ daꞈ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te leh venˇbaˆ htaꞈ mehˇ tuˬ k'awꞈ te pfuhˍ ve chi ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ le tsuhˇ-ehˍ meuˇ-ehˍ te hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ k'o maˇ te-o ve yoˬ k'oˆ leh chaꞈ naˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'o maˇ te-o ve yoˬ hk'a leh dawˇ cheˆ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ ka 15, 11, 24 hk'aw nyi htaˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw, yawˇ k'awꞈ dawˇ shiˍ la, Oˇ, ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ nehˉ awˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hk'e le maˇ g'a meuꞈ jehˇ, vaꞈ awˬ htaꞈ maˇ g'a caˇ, dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, Oˇ, ngaˬ chi ngaˬ pa geh kaꞈ awˬ shinˉ maˇ lawˬ cawˇ kaꞈ awˬ shinˉ lawˬ-a leh tawˆ la ve, ngaˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ-e k'oˆ leh ngaˬ lehˬ awˬ yaˇ paˍ shawˍ laˇ-oˆ tehꞈ ca k'oˆ-e tuˬ ve awˬ maˇ keunˍ-oˬ. Awˬ yaˇ paˍ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ ngaˬ pa geh k'oꞈ-e-a tehꞈ yawˇ k'oˆ leh, Ngaˬ ngaˬ pa geh k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Awˬ yaˇ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh yawˇ dawˇ cheˆ ve, dawˇ cheˆ ve hk'e le hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ pa geh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ pai leh, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pai leh, chaw kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ g'a hpeuꞈ maw tuˬ le. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ htaꞈ te yaꞈ peuˬ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Mehˬ htuˇ peuˬ hpa veuꞈ deh-a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lawˬ hkawˇ chehˇ ve, yawˇ Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve pa taw, nawˬ te laˇ ve cawˇ ve yoˬ, gaˬ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ tehꞈ, yawˇ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ 7 :10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ 55 tawehˉ 7 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, chaw venˇbaˆ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ, venˇbaˆ pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ taˍ ve yoˬ. Cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ g'a ve. K'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh teˇ pawˆ maˇ k'ai k'ai-o. Chi ve htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ heˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ shuˉ maˇ dawˬ-oˬ, ngaˬ tzuhˬ maˇ dawˬ-oˬ, ngaˬ biˬ yaˍ maˇ dawˬ-oˬ, ngaˬ fiˍ maˇ dawˬ-oˬ k'oˆ aˉ leh dawˇ hpfuhˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ shuˉ k'awꞈ dawˬ, biˬ yaˍ dawˬ, tzuhˬ dawˬ, fiˍ k'awꞈ dawˬ k'o, awˬ chi awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ maˇ heˆ. Chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o g'a ponˬ ve yoˬ. Yoˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ a taˍ leh to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh caˇ tuˬ ce leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 42 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇbaˆ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te dawˇ hpfuhˆ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yaꞈ taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo jeꞈ meu-e leh hk'awꞈ laˉ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ daꞈ leh, Yawˇbaˆ g'a naˬ ve g'a tuꞈ hkanˍ ve aꞈ maˇ na g'a ve aꞈ pa taw, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ te yaꞈ teˇ k'oˆ chehˇ leh, G'uiˬsha k'awꞈ na piˇ-a htaˇ, Yawˇbaˆ teꞈ chiˉ hk'awꞈ maˇ g'a. Oˇ, ngaˬ k'oˆ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ yaw yaꞈ ve yoˬ. Jeꞈ meu-e hk'aw hk'awꞈ laˉ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ-a leh dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ heˆ Yawˇbaˆ te chehˇ ve. Ca taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma k'awꞈ cawˇ ve, nyi ma k'awꞈ ha lehˬ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ leuˉ leh ve nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ Yawˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve hk'a shuˍ, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ awˬ pon venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'a muiˬ hkawˇ Chiˇ mvuh liꞈ 51 htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon taˍ maˍ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la pa neˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh bon maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh yuˬ laˬ ve bon hkawˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a veuˬ. Maˍ piˇ sheˆ piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te mawˬ tuˬ ve le. Ca taw hk'a leh maˍ piˇ-a veuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo k'awꞈ taˆ k'ai-a veuˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 40, 43 awˬ hk'aw lo, oˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve g'a hkanˍ ve chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh nawˬ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ mehˆ laˇ, nawˬ shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ mehˆ laˇ, nawˬ awˬ to kaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ, ngaˬ huiˉ nehˬ kaꞈ haˉ htaiˍ hk'awꞈ-a k'oˆ ve. Chaw hk'aw teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ, nawˬ oˇ hk'e taˇ k'oˆ. Nyi mawˇ nyi maˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ leh g'a hkanˍ ve, yawˇ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ G'uiˬsha maˇ kawˆ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ hku hawˉ hkanˇ te laˬ ve yaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo aˬ moˍ teˇ keu shu tiˉ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui suh tuˬ ve awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve htaꞈ neˇ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ k'ai kaꞈ gaˬ-e chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e maˇ hpehꞈ law law, G'uiˬsha geh lo awˬ bon maˇ g'a law law, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ paˍ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Te yaꞈ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ, hpeꞈ baˬ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ caˇ ve hpuiˇ hk'e le ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve kaꞈ, mehˬ g'uˬ hk'aw k'awꞈ hehˉ ve vaꞈ hk'e le ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, awˬ bon la htaˇ g'a taˉ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a leh, taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuꞈ lo gaˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ to kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, g'a te ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.